นี้นะคะบทเรียนน่าสนใจมากๆเลยค่ะชื่อว่า It will rain and I will let you know tonight นะคะก่อนที่เราจะไปเข้าสู่บทเรียนการขอให้ทุกคนต้อนรับครูคริสโตเฟอร์กันก่อนเลยค่ะ Really happy to have you back here. Very happy to be here. Very happy to be here for all of our lovely students, and of course, it's good to be here with you, Teacher Jasmine. Teacher Christopher นะคะวันนี้ก็จะมาอธิบายถึงบทเรียนของเราวันนี้นะคะเรื่องเกี่ยวกับ It will rain and I will let you know tonight ค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบอกเล่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะเดี๋ยวให้ครูคริสโตเฟอร์เนี่ยช่วยบอกกันนิดหนึ่งว่า will เนี่ยมันคืออะไรแล้วก็ใช้ยังไงได้บ้างนะคะ What is will? Well, will is a word that we use when we want to predict something with certainty, when we are 100% sure that something is going to happen in the future, tonight, tomorrow, in a week's time, in a month's time, or maybe next year. ก็คือการใช้ will เนี่ยมันหมายถึงการบอกถึงอนาคตนะคะครูคริสบอกว่ามันใช้กับวันนี้ก็ได้นะพรุ่งนี้ก็ได้เดือนหน้าก็ได้ปีหน้าก็ได้ถ้าเกิดว่ามันเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นแน่นอน 100% sure ก็คือ 100% ต้องเกิดขึ้นนะคะเราถึงจะใช้คำว่า will now when people think about the word future most of them will think about the word will So, for example, like I will go home, I will survive, and we will rock you. Sounds like a song, though. That's a great song from a really good movie. Oh, yeah. We will. Okay, cool. Thank you. Exactly. So, what we're going to learn today, Chris? What is the objectives for this? Teacher Jasmine, today we have got two very simple objectives. Objective number one.Making predictions and promises. And objective number two, learning future tense with the word will. โอเคค่ะวันนี้ที่เราจะเรียนกันก็คือนะคะการที่เราจะเขาเรียกว่า prediction ก็คือเหมือนทำนายหรือว่า promises ก็คือการสัญญาเราจะใช้ will นะคะบอกถึงเรื่องราวของในอนาคตได้ยังไงบ้างหรือว่าจะใช้เพื่อไปแบบว่าไม่ใช่ให้ไปดูดวงไปทำนายอะไรแบบนั้นนะเหมือนกับว่าดูว่าอนาคตที่แพลนที่เราวางไว้อาจจะไปเรียนต่ออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคำสัญญาฉันว่าฉันจะลดน้ำหนักให้ได้อะไรแบบเนี้ยเราต้องใช้ will เข้าไปในประโยคนะจ๊ะมาเริ่มกันอันแรกดีกว่าค่ะ future tense with will นะคะก็คืออย่างที่ครูคริสบอกไปมันเป็นการคาดเดาว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะซึ่งคำว่า will เนี่ยก็มีตัวอย่างอีกมากมายเดี๋ยวทุกคนลองมาดูกันประโยคแรกว่าเราจะใช้ will ในประโยคได้ยังไงกันบ้างค่ะ We've got 8 phrases.Our lovely students, and I'm going to be reading each phrase twice. Phrase number one, wait a few minutes. I think it will stop raining soon. Wait a few minutes. I think it will stop raining soon. อย่างที่ทุกคนเห็นกันนะคะครูคริสเพิ่งอ่านไปเมื่อกี้จะมีประโยคที่บอกว่า I think it will stop raining soon ค่ะ will stop เห็นไหมคะ will มาแล้วความหมายทั้งประโยคในรูปประโยคนี้ก็คือรอแป๊บนึงสิฉันคิดว่าเดี๋ยวฝนก็จะหยุดตกแล้วล่ะนะคะรอแป๊บนึง wait a few minutes ฉันคิดว่าฝนเนี่ยก็จะหยุดตกแล้วล่ะ it will stop raining soon okay phrase number two He will arrive in an hour He will arrive in an hour อย่างที่ครูคริสบอกไป will นะคะก็เข้ามาอยู่ในประโยคอีกแล้วคำว่า he will arrive in an hour ก็คือเขาเนี่ยจะมาถึงในอีก1ชั่วโมงนะ an hour ก็เหมือน 1 hour so an hour is equal 1 hour That is correct but in English when we refer to 1 hour we sometimes get a little bit lazy and we just exclude the one and we just use the word hour so in an hour okay 1 hour 1 hour นะคะบางที ในการเขาเรียกว่าแม้แต่เจ้าของภาษาด้วยกันก็ยังรู้สึกว่าขี้เกียจที่จะต้องใช้คำว่า1เข้ามาในประโยคนะเราก็พูดไปเลยว่า an hour ง่ายที่สุดนะคะซึ่งเคสแบบนี้ก็คือเราคาดเดาได้เนาะว่าจะมีใครมาถึงเมื่อไหร่อีกกี่ชั่วโมงหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้ will เข้าไปในประโยคได้เลยค่ะ okay phrase number 3 please Mrs. Brown will be home before 9 p.m. Mrs. Brown will be home before 9 p.m. คุณบราวน์เนี่ยนะจะถึงบ้านก่อน3 ทุ่มค่ะนี่ก็คล้ายๆกับประโยคที่ผ่านมาเมื่อกี้นะคือเป็นการคาดเดานะคะ Mrs. Brown will be home ก็คือจะมาถึงบ้านเนี่ย before 9 p.m. ก็คือก่อน3 ทุ่มนั่นเอง Can we say 9 at night
Yes, 9 at night is also an acceptable way of saying 9 p.m. Or sometimes some English speaking people will also use the term 9 this evening. Oh, 9's in the evening. Yes. So evening, it's mean from what time to what time? Well, usually evening is from when the sun goes down till 7 or 8 o'clock. But when we refer to time, sometimes to say 9 in the evening is acceptable. อ๋อค่ะในบางครั้งเนี่ยเราจะใช้คำว่า 9 in the evening ก็ได้นะก็คือฟังดูเผินๆเหมือน9โมงเย็นแต่จริงๆไม่ใช่มันก็คือ3ทุ่มนั่นเองนะคะหรือว่าเราจะใช้ว่า 9 at night ก็ได้แต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยเขาก็จะมักจะใช้ 9 p.m. เนาะ before 9 p.m. ก็คือก่อน3ทุ่มง่ายสุดนะคะต่อมาดูรูปประโยคอื่นๆของ will ดีกว่านะคะว่ามันยังใช้แบบไหนได้อีกนะคะ next phrase please To offer to do something for someone or to make a promise. will นะคะก็คือการเสนอในการช่วยเหลือผู้อื่นหรือว่าสัญญาว่าจะทำอะไรให้สักอย่างนะคะมาดูรูปประโยคเพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นดีกว่าค่ะ the first phrase Phrase number 1. You look frozen. I'll make you some hot soup. You look frozen. I'll make you some hot soup. ความหมายของประโยคนี้ก็คือเธอดูหนาวมากเลยฉันจะทำซุปร้อนๆให้นะคะ You look frozen so frozen doesn't mean ice cube or Yes, not the movie Frozen. let it go wait a minute It basically means that something or someone has become so cold that ice has begun to form around them and they cannot move. okay sounds like a Frozen. science fiction movie right Yes. now นะคะคำว่า frozen เนี่ยก็คือไม่ได้แปลว่าเป็นก้อนน้ำแข็งหรืออะไรอย่างนี้นะก็คือคุณดูหนาวมากเลยอากาศหนาวใช่ไหมไม่ยอมใส่เสื้อหนาวคุณดูหนาวมากเลย I will make you some hot soup so I will make you นะคะก็คือ I will make you นะคะฉันจะทำซุปร้อนๆให้เธอเป็นรูปแบบสั้นนะคะ contraction ก็คือรูปแบบสั้นเนาะ I will make you นะคะ next phrase please Phrase number 2. We'll be there by 8. Don't worry. We'll be there by 8. Don't worry. ความหมายก็คือเราจะไปถึงที่นั่นประมาณ 8 โมงไม่ต้องห่วงนะจ๊ะอันนี้นะคะถือว่าเป็นเคสสำคัญว่าเราจะไปถึงไม่ทันเนี่ยก็ไม่ต้องเครียดนะไปถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ We'll be there by 8 แน่นอนก็คือ we will right We will. Again, that's a contraction, and I feel we should remind the students, just again, Teacher Jasmine, Good. that in English, whenever you see a word, for example, in this phrase, will, W-E apostrophe L-L, that is known, like you mentioned just now, that is known in English as a contraction. Taking two words and contracting them, making it smaller and or making them smaller by combining the two words. And in this case, we are combining the words we and will to form will. very easy actually Yes. so when people say let's say native speaker or foreigner when they talk they don't always use the full form Yes. of phrases to speak It's often more natural to use the contracted form of the English. He will, he'll. We will, we'll. She will, she'll. easier นะคะ easier ง่ายมากเลยค่ะอย่างที่ครูคริสบอกย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่า contraction form ก็คือรูปแบบ short form หรือรูปแบบสั้นๆที่เราจะใช้พูดตัว subject หรือว่าตัวบุคคลคนนั้นนะคะเช่น she will ก็เปลี่ยนเป็น she'll เนาะ she apostrophe ll แบบนี้นะคะหรือว่า we will ก็เป็น will ง่ายๆนะจ๊ะโอเค next phrase I know. I'll buy Aaron a surfboard for his birthday. I know. I'll buy Aaron a surfboard for his birthday. ประโยคนี้นะคะเริ่มต้นมาก็พูดด้วยเลยว่ารู้แล้วนะฉันจะซื้อเซิร์ฟบอร์ดเป็นของขวัญวันเกิดให้แอรอนคำว่า I know the meaning of I know with this kind of energy I know what does this mean Yes. ก็คือรู้แล้วนะคะเอาไปใช้กันได้นะ I'll buy มาอีกแล้ว I will buy นั่นเองนะคะรูปประโยคนี้อาจจะเป็นคำสัญญาก็ได้เนาะว่าจะซื้อให้นะในวันเกิดนะคะหรือว่าเป็นเราที่เป็นคนอาสาไปซื้อของขวัญวันเกิดให้แอรอนเนี่ยก็ได้เหมือนกันยังไงก็ต้องดู context ต้องดูบริบทของประโยคนั้นด้วยก่อนที่จะใช้ will นะจ๊ะ next phrase please They don't look very well.
I will call their parents. They don't look very well. I will call their parents. ประโยคนี้นะคะก็คือความหมายคือพวกเขาดูไม่ค่อยจะไหวเลยคือดูป่วยนั่นเองนะเดี๋ยวฉันจะโทรหาพ่อแม่ของเขานะคะ They don't look very well. Seems like they are sick. They are sick. They are looking, another way that you could say that in English, they are looking ill. ILL, another word for not looking very good or looking sick. So it doesn't mean that he or she is not beautiful or handsome. Definitely not. นะคะประโยคนี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าเฮ้ยเธอดูไม่ดีแบบไม่สวยไม่หล่อนะแต่แปลว่าเขาดูไม่สบายอย่างที่คุณคริสบอกใช้คำว่า ill ก็ได้ ILL นะคะ I will call มาอีกแล้ว I'll call หรือว่า I will call their parents ก็คือเดี๋ยวฉันโทรหาพ่อแม่เขาก่อนนะจ๊ะโอเคข้ามมาอีกนิดนึงค่ะเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่อง will ไปมาพูดถึง going to กันบ้าง so we have just talked about will now let's talk about going to Yes. What is going to and how can we use this Okay, well, first of all, we have to take note that the two phrases are very, very similar, but there is a slight difference. Like we've learnt about in the first part of the lesson, the word will is used with future tense and it's usually used when making a prediction about something in the future. Whereas the term going to, usually when we use that term, there is already an established plan behind what we are going to do. Oh I see so will เนี่ยเอาไว้ใช้เหมือนกับทำนายดูว่าในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นเช่นเนี่ยอาทิตย์หน้าฉันจะไปกินข้าวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้ will ได้แต่ในขณะเดียวกัน going to เนี่ยจะเหมาะกับการ plan ไว้ก่อนหรือเรามี plan set up ไว้เลยในหัวนะแบบว่าฉันจะไปเรียนต่อปีหน้าอย่างเงี้ยเราก็ใช้ I am going to ก็ได้เนาะมาดูรูปประโยคเพื่อให้เข้าใจมากขึ้นดีกว่าเดี๋ยวให้ครูคริสโตเฟอร์อธิบายประโยคแรกเลยค่ะ number one We will stay in Berlin for a whole week. We will stay in Berlin for a whole week. ความหมายนะคะก็คือเราจะอยู่ที่เบอร์ลินกันทั้งอาทิตย์นี้เลยกรณีนี้ก็เหมือนเราตัดสินใจทันทีเนาะว่าเราจะอยู่ในขณะที่อะไรยังไงบ้างก็คือเราจะอยู่ที่เบอร์ลิน We will stay in Berlin for a whole week. Phrase number two. We're going to drive to Munich on Friday. And Saturday morning, we're going to drive to Frankfurt. We're going to drive to Munich on Friday. And Saturday morning, we're going to drive to Frankfurt. ความหมายก็คือเราจะขับรถจากมิวนิกนะคะวันศุกร์แล้วก็เช้าวันเสาร์เนี่ยเราจะขับไปที่แฟรงก์เฟิร์ตค่ะเห็นได้ชัดว่าประโยคนี้เนี่ยเป็นการวางแผนมาอย่างดีเลยนะคะว่าเราจะขับรถไปที่นี่วันนี้แล้วก็วันนั้นเนี่ยเราจะขับไปที่ไหนต่อนะคะใช้รูปประโยค we're going to so I heard you say Munich in a I don't know. I can't pronounce that correctly. Maybe you try. Say it one more time. I was sitting in. I realized I think I'm trying too hard to pronounce it like a German person would, and I'm so glad that you brought that up. I think if you travel to Germany and heard German people talk about the city of Munich, they would pronounce it Munich. Munich. Yes. So you have to like kind of have like an air. Yeah, almost like a rolling G. I wouldn't recommend saying it like that. Sounds like snoring. Yes. Do not snore when you speak English, please. เวลาพูดภาษาอังกฤษนะคะก็อย่าใส่เหมือนกับเสียงกรนเข้าไปเพราะว่าเสียงกรนเนี่ยครูคริสบอกว่ามันเอาไว้ใช้กับพวกชาวเยอรมันนะเช่นบางทีเราอาจจะมีแพลนไปเที่ยวเยอรมันเนี่ยเขาจะเรียกชื่อเมืองของเขานะอย่างที่ครูคริสบอกเลยเดี๋ยวให้คาเมราแมนไปตัดภาพนั้นออกมาอีกทีนะ Munich แบบนี้นะคะให้มีเสียงอะไรรอดออกมานิดนึง Munich. Munich Yes. ในขณะที่ภาษาอังกฤษเราก็ง่ายๆเนาะ in English just say Munich Munich. yeah K Yes. sound That's Okay correct. cool ก่อนที่จะลืมกันนะจ๊ะมาทำกิจกรรมกันสักหน่อยค่ะ Activity 1 ค่ะ Christopher Activity number 1. Mark whether each sentence is one of the following: a prediction, or an offer, or a promise, and finally, if it's a decision. Number 1. Don't worry. I will make sure I get there in time for the start of your show. Is that a prediction, an offer, a promise, or a decision?
อย่างที่ครูคริสบอกไปนะคะ ทุกคนลองเลือกดูนะคะว่ามันจะเป็นการทำนายมันจะเป็นข้อเสนอมันจะเป็นคำสัญญาหรือว่ามันจะเป็นการตัดสินใจนะจ๊ะประโยคที่เพิ่งอ่านไปเมื่อกี้ค่ะ Number 2. What a great idea! It's such a hot day. I'll have some ice cream too. Is that a prediction, an offer, a promise, or a decision? Number 3. Make sure you take a coat, warm hat, and a scarf. It'll be cold tonight. Is that a prediction, an offer, a promise, or a decision? ถ้าใครตอบได้ครบทั้ง 3 ประโยคนี้แล้วนะคะ อย่าลืมไปดูเฉลยกันได้ในท้ายบทเรียนนะจ๊ะ Our next topic. So we have just talked about going to and will. Yes. Now I have another topic that related to will as well. Yes. So adverb with will, how it's worked. Yes. Well, basically, just to refresh our beautiful students' minds, let's remember what an adverb is. An adverb in this case is a word that describes or adds extra meaning to our verb, will, in this case. นะคะก็คือ adverb ที่ตามหลัง will เนี่ยเอาไว้ใช้ขยายคำกริยาก็คือเราใช้ will นะคะเอามาใส่ได้เลยนะเดี๋ยวมาดูตัวอย่างประโยคดีกว่าจะได้เห็นภาพกันมากยิ่งขึ้นนะคะ Let's see the first sentence. Okay. Sentence number 1. He'll probably go skiing when it snows. Probably in this phrase or sentence is our adverb. Let's remember that adverbs always end in ly. Probably. Very easy to remember ly That is correct. นะคะ Yes. จำ adverb ง่ายนิดเดียวข้างหลังตกด้วย ly คือเป็น adverb นะจ๊ะ probably เห็นไหม ly โอเค ประโยคเมื่อกี้ค่ะก็คืออาจจะไปเล่นสกีนะถ้ามีหิมะเห็นไหมก็คือยังไงก็เหมือนกับว่าขยายเลยว่าไม่แน่ใจนะก็คือจะไปเล่นนะถ้าเกิดว่ามีหิมะนะคะโอเค phrase number 2 They'll definitely go hiking if it's sunny. ประโยคนี้ค่ะก็คือแปลว่าพวกเขาจะไปเดินป่ากันแน่นอนนะถ้าหากว่ามีแดดหรือว่าอากาศดีคำว่า definitely เนี่ยก็คือ 100% sure Yes, definitely means there is a 100% certainty. And just to go back to the previous phrase, probably is more like an 80 or 90% certainty. He'll probably go skiing. Or like me tonight, I'm probably going to choose fast food over healthy salad food. นะคะก็คืออย่างที่คุณคริสบอกว่า definitely เนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างชัวร์แน่ๆแน่นอนที่สุดว่าไปแน่ๆนะคะเปรียบกับประโยคที่ผ่านมาเขาแค่บอกว่าอาจจะ probably ก็คืออาจจะแล้วก็ยกตัวอย่างว่าเช่นถ้าเกิดว่าคืนนี้เขาอาจจะไปกิน fast food แทนที่จะกินอะไรสลัดอะไรอย่างเงี้ย so you're choose not to taking care of your health tonight Yeah, I'm feeling some KFC chicken maybe. นะคะอยากกินหิวนี่หิว he's hungry right now okay cool phrase number 3 It'll certainly be easier to run in this cool weather. In this phrase, the adverb is certainly, ly. So what's the difference between definitely and certainly? Sounds so much the same. They are very, very much the same. They're just a different way of communicating or saying it will 100% be that way. I will 100% go hiking if it's sunny. Or it will 100% be easier to run in this cool weather. It is just a different way of saying the same thing. นะคะอย่างที่ครูคริสบอกว่ามันเหมือนกันนะ definitely กับ certainly เพียงแต่ว่ามันรูปแบบมันแตกต่างกันให้เราได้เลือกใช้มากมายนะให้เราได้เลือกใช้มันหลากหลายยิ่งขึ้น เช่นเขาอาจจะไปเดินป่าเดินเขาอย่างแน่นอนก็ใช้ definitely ก็ได้หรือว่ามันจะง่ายกว่าแน่นอนถ้าจะวิ่งออกกำลังกายในที่เย็นสบายมันก็คือความแน่นอนอย่างหนึ่งนะคะ certainly กับ definitely ใช้ได้ความหมายเดียวกันค่ะ Okay let's wrap up นะคะ Yes.
เราเรียนกันไปเยอะพอสมควร we have learned a lot in this lesson Yes, we we'll have. start from will and then what else going to We learned about will and the difference between using the word will and using the word going to, which is very important. And then, of course, we had a lot of examples of those words being used in different phrases. So go back, have a listen again, repeat after us. It's Yes. always a good way to practice. And the final thing we learned was when or how to use adverbs when we are using the word will in phrases and sentences. And we also recapped what adverbs are and that they always end in ly. So they're very easy to identify in sentences Wow and that's a phrases. good complete summarize of all time Thank you. นะ Thank คะ you. ครูคริสสรุปไว้หมดแล้วค่ะ วันนี้เราเรียน will going to แล้วยังมี adverb อีกนะ ใช้ได้หลากหลายใครอยากรู้ว่ามันใช้งานยังไงเพื่อความแม่นยำยิ่งขึ้นเนี่ยย้อนกลับไปดูวิดีโอของเราตั้งแต่ต้นได้เลยนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาทวนประโยคเด็ดของรายการเราดีกว่าไหมนะ lesson course ออนไลน์ของเราเนี่ยมันจะมี hashtag อยู่อันหนึง we always say these line when we finish each chapter so I will say it first in Thai and you have to repeat it นะคะ อยากให้ครูคริสพูดตามเนาะเรียนไปแล้ว รีบผ่านแล้ว ฝึกแล้ว ฝึกแล้ว อย่าลืมเอาไปใช้ ฮู้ อย่าลืม อย่าลืม เอาไปใช้ เอาไปใช้ ขอบคุณครูคริสมากค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันได้ในวิดีโอหน้า today we have to go now Thank you and goodbye. bye bye